Vangai Rawl chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi tarik ni 21, Thlazing 2021, Inrinni a nih a. Vawisun thupui: Dittakhai, mikhuol le khuol fe in ni leiin, thlarau do hlaktu tisa châknahai bansan dingin ka ngen cheu. Peter thawn khat bung 2 chang 11. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. Tipaimukh bieltu MLA le Covid Awareness cum Enforcement Committee, Tipaimukh segment-a chairman ni bawk Doctor Amo chun Parbung CHIC-a Covid-19 patient hai fak le dawn ding ṭhangpuina a pek chu vawituk khan Parbung Village Level Task Force hai kuoma inhlanna hun hmang a nih. North East Urban Area hmuna PMAY 100,000 chuong bawl zo a ni ta. Parbung CHIC-a thawk Covid laka damfel mi pali inthla suok an nih. Myanmar-a inthawk raltlan inchuk lai mi 172-in Mizoram-a inchukna an sunzawm. An ram tlan suoksan tum Kabul Airport-a lut thlang thei si lo Afghan nuhmei ruol mangang chet danin khawvel a barakhaiin ngaituona a suksei hle. Calcutta High Court chun West Bengal Assembly-a inthlangna le inzawma state sunga buoina suok chungchang chu Central Bureau of Investigation le West Bengal Special Team haiin suizuina sin thawng an tih tiin a hril. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Guwahati Airport chu Adani Group kuta inhlan a ni hnung khawmin thlak a ni nawh tiin a hril. India rama TV show inlar deuhai laia mi Kaun Banega Crorepati chu tuta thla ni 23-a inthawk hin ṭan nawk a ni ta ding. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithla ei tih. A puongtu Ramdit Um Sungte. Upa K Soya Sungte, RPC Kangrengdawr khuo chu zani khan a dam lai hun kum 73 hmang zoin BP stroke leiin fam a mi lo changsan ta. Reverend LR Songaten zani sun dar 12 khan Kangrengdawr thlanmuola vuiliemna a nei. Tipaimukh bieltu MLA le Covid Awareness cum Enforcement Committee, Tipaimukh segment-a chairman ni bawk Doctor Amo chun Parbung CHIC-a Covid-19 patient hai fak le dawn ding ṭhangpuina a pek chu zani tuk khan Parbung Village Level Task Force hai kuoma inhlanna hun hmang a nih. Hi huna hin Pu L Thansiemin Parbung VLTF hmingin lawmthu hrilna a nei a. Hieng anga mipui hmangaitu MLA an nei chu vangnei a ti hle thu a hril a. Inhlanna hi bieltu MLA Pu Amo aiin Tipaimukh AYC General Secretary Tlangval Hrilhmingthangin Parbung VLTF hai kuoma inhlanna hun a hmang. Hi baka hin Doctor Amo chun Parbung khawsunga containment zone-a puonga um veng buk hieng Sap Inthlang le Field Lampuia chenghai fak le dawn ding ṭhangpuina a pek sa bawk. Fak le dawn ṭhangpuina hi Youth Congress haiin semna an nei a. Hi huna hin Pu Lalrofelin containment zone-a umhai aiin lawmthu a hril a. Pu Amo hmalakna chu inpak le lawmum a ti hle thu a hril a. Hma tieng pei khawm mipui rawng a bawlna kawng tinrenga malsawmna tam tak dawng dingin ditsakna an hlan bawk a nih. Chuong lai zing chun Parbung CHC-a ding Covid dona kawnga hmangruo chi tum tum medical staff hai kuoma Doctor Amo aiawtuhaiin zani khan inhlanna an nei a. Parbung CHC-a hmang ding Doctor Amo-in ambulance pakhat a pek dawk khawm inhlan sa nghal a nih. The Demand Committee on Creations of Autonomous District Council hmalakna fe peiin Ningani khan press conference Imphal hmuna nei a nih. Chairman of the Hills Area Committee K Leisio chun Manipur Hills Area Autonomous District Council Bill 2021 chu state government kuoma act pass ta dinga pek lut a ni ta thu a hril a. Media mihai kuoma briefing Hotel Classic Chingmeirong hmuna K Leisio-in a neina chun Article 371 Constitution-a Autonomous District Council chu kum 1972 Manipur-in statehood a nei huna Constitution-a um ta sa thu a hril a. District Council Act hi Article 371 Constitution-a ang taka siem a ni naw hi poi a ti hle thu a hril. Ei palai Sipuikawna inthawk thu ei dawng danin zani Thlazing ni 20, 2021 khan Covid-19 leia tuolsuok thei loa home quarantine-a um Sipuikawn le Tipaimukh khuoa in 56 hai kuoma bufai, dal le alu semna nei a nih. Hmar National Union unit ṭhuoituhai le Village Authority haiin semna hun an hmang a. Hieng ang ṭhangpuina hung petu Doctor Chaltonlien Amo, MLA Tipaimukh chunga khawtlang ṭhuoituhai le Hmar National Union ṭhuoituhai chun lungril takin lawmthu an hril. Union Housing and Urban Affairs Secretary Durga Shankar Mishra chun liemta Ningani khan Pradhan Mantri Awas Yojana scheme hnuoia North East Urban Area hmuna chengna in bawl ta po chu lakh 1 an chuong ta niin a hril. A hril peina chun Tripura chun hi scheme hnuoia urban hmuna chengna in sanction ang dungzuia bawl ta po chu za peia 50 an tling tak thu a hril a. Assam ve nawk thung chun sanction ang dungzuia chengna in a bawl ta po chu a percent-a sutin za peia 23 an hmang phak ve chau a nih. Sanction ang dungzuia North East State haia in bawl ta po chu nuoi 3.7 an tling ta niin a hril bawk. Rovokot Village Authority chun Rovokot khaw sunga zu inrui, zawr le mi chawkbuoi khap tlat a ni thu a puong a. Hieng ang dan siema um hi pawisa nawhai chu an rang thei anga action an lak ding thu ei palaia inthawk chanchin ei dawng. Manipur Congress worker mi 6165 an inban. Congress member mi 6165 a ruola an inbanna hin Govindas Konthoujam a biel mipui ta dinga an pumpekna le ṭhang a lak hlawpzie suklangna a nih. Bishnupur Block Congress hnuoia um Congress mi le sa mi 6165 hai hi INC primary membership an nina a inthawk Nilaini khan an inban a nih. Bishnupur MLA Govindas Konthoujam chu thla hmasak laia Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President a nina inbana BJP a zawm thlawpna a nih. Bishnupur Congress worker hai chu Ibudhou Pakhangba Community Hall, Ningthoukhong, Bishnupur District-a an inkhawm a. Inkhawm a ni huna inban hi thuthlukna an siem a nih. Secretary Bishnupur Block Congress Committee RK Pholmani Singh-in media hai a hmuna, Govindas Konthoujam kum 27 sunga a sinthaw hi Bishnupur Assembly Constituency mipui chun kan ring zo a nih tiin a hril a. Govindas inban hi Indian politics-a ding chun thil thar a ni naw a. Prime Minister Narendra Modi ṭhuoi BJP keihruoina hin mipui a hip lei a nih tiin ei thulakna chun a hril. India rama TV show inlar laia mi Kaun Banega Crorepati chu tuta thla ni 23-a inthawk ṭan a ni nawk ta ding. Hi TV show hi quiz hmanga inelna a ni a. India film star inlar tak Amitabh Bachchan chu hi show host-tu ding a nih. Nikum khan KBC hi studio hmuna entu an hlawm leiin a en an hawi naw nia hril a ni a. Tukum hi KBC season 13-na a ni ta a, studio hai en thei a ni nawk ta ding. Tukum hin first stage finger first round a um ta naw ding a ni leiin contestant hai chu zawna inang pathum, general knowledge indawn ning an ta, a dawn hmasa sa an tling ding a nih. Tukum hin studio floor-a let sie ning a ta, a changkang thei ang taka siem a ni ding a nih. Fans hai khawma ceiling tienga camera fe zut zut hmanga thlalak theina fit bawk an tih. Gameplay graphic changkang tak hmu thei ding um a ta, tukum hin special episode khawm siem ni bawk a tih. Kum danga Amitabh-in real life heroes hai le an hun hmang hlak kha hmang ta lovin, celebrities hai chun midang ṭhangpuina dingin hun an hmang ta lem ding a nih. Game timer hi Duk Duki Ji tia thleng a ni ta bawk ding a nih. Kum dang nekin tukum hin KBC show chu a danglam deu ding a ni leiin mipui an phur ring a um hle. Mizoram sawrkar chun a lo intiem ta angin nunghak Lalremsiami Hmar chu Sports and Youth Services Department hnuoia Chief Head Coach Hockey Group A post pek fel ta. Lalremsiami Hmar hi National Women Hockey player poimaw tak el a ni a. Youth Olympic-a hai India ram ta dinga silver medal chen lo la ta niin Tokyo Olympic 2020 khan India ta dinga player poimaw tak el khawm a nih. Calcutta High Court chun West Bengal Assembly inthlangna le inzawma state sunga buoina suok chungchang chu Central Bureau of Investigation, CBI le West Bengal Special Team haiin suizuina sin thawng an tih tiin a hril. High Court chun buoina suoka suol lui, inthat le nuhmei chunga poitawkna thil tlunghai chu CBI hin suizui an ta. Tharum hmanga inbeinahai chu IPS officer Suman Bala Sau keihruoi Special Bengal Police Team haiin suizuina sin thaw veng an tih tiin a hril. Chun hi team pahnihai hi kar 6 sunga report thelut hman dinga inhriettir an ni bawk. Inthlangna le inzawma buoina suok chungchang sui dinga petition luthai chu Acting Chief Justice Rajesh Bindal keihruoi member pangahai hin ngaituo bawk an tih. Hieng lai zing hin Trinamool Congress chun court-in thuthlukna a siem dana an lawm naw thu an hril bawk a. TMC MP Saugata Roy chun Bengal sawrkar chun court-in sang lema hi thu hi an thlun el thei tiin a hril. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Guwahati Airport chu Adani Group kuta inhlan a ni hnung khawmin thlak a ni naw tiin a hril a. Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport hming put zawm zing a tih tiin a hril. Guwahati Airport hi Assam Chief Minister hmasa tak Gopinath Bordoloi hming chawia phuok a ni a. Nikum Thlazing ni 19 khan Union Cabinet chun ram sunga AAI Airport pathum, Guwahati, Jaipur le Thiruvananthapuram hai chu kum 50 sunga dingin Adani Group kuta an lo zawr ta kha a nih. Signboard hran hran le chanchinbu ṭhenkhata hai Adani International Airport hming chunga inziekhai chu sawiseltu tam tak an um bawk a. Hi thu le inzawm pei hin Assam Chief Minister Himanta Biswa chun airport hming hi thleng a ni naw ding thu a hril a. A hril peina chun Modi PM a ni sung le ama Himanta ngei khawm Assam Chief Minister a ni sung chu hieng thil hi tlung naw ni tiin a hril. Myanmar ram buoi leia Mizorama sanhimna zawnga hung tlansie inchuk lai naupang Mizorama inchukna an sunzawm mek. Tuipuiral huom sunga raltlan mi 1430 an um mek a. Sawrkarin hrileng um lona hmuna inchukna hmunhai hawng a phal tak leiin Champhai District sunga inchukna hmun a pangaiin hawng a ni nawk ta a. Ei hriet thei chena Tuipuiral tlan dunga raltlan naupang inchuk lai mi 172 hai chun sawrkar school-a an inchuk zawm ta. Farkawn khuoa raltlan inchuk lai naupang tam takin mi 140 an um a. Primary school-a inchuk lai mi 70, middle school-a mi 32 le high school-a inchuk lai naupang mi 12 haiin school an kai a nih. Zawlseia raltlan naupang mi 33 chu school kaiin primary school-a 25, high school-a pariet, Vaphaia inchuk lai mi 29 le Saikhumphaia mi pahni school an kai bawk a nih. Ei thulaknain a hril danin Champhai District Education Officer T.T. Lalṭanpuia chun raltlanhai lai hin inchuk sunzawm nuom an um chun Samagra Shiksha hnuoia inchuk laibu subject an dawng ve theina dingin ruohmanna siem a nih tiin a hril a. Inchukna chu mitin huop a ni leiin raltlanhai lai admission thaw nuom an um chun hnawl an ni naw ding thu a hril. Tuipuiral Group YMA President MC Lalramenga chun Myanmar-a inthawk hung tlansie tum mi iemani zat an la um thu hrilin relief camp-a an inleng naw ding a ni leiin an la dawngsawng thei naw ding thu a hril. Tuhin Tuipuiral huom sunga raltlan mi 1430 vel thlamuong takin an um mek thu a hril sa bawk a nih. Taliban kuta Kabul khawpui a tluk hnungin thil awm lo le lungsiet-thlak tak tak a tlung zui pei a. Kabul Airport fencing bul hnaia an ram tlansietsan tum Afghan tam tak chun beiseinain an pungkhawm zui pei a. An ram tlansietsan tum airport sunga lut thei si lo Afghan nuhmei ruol mangang thaw ngaina hre si lohai chet dan chun khawvel a sukbarkhai hle. Ngaituona a suksei hle bawk a, Taliban rorelna hnuoia um ṭi le nuom lo Afghanistan tlan suoksan tum Kabul Airport lut thei si lo Afghan nuhmei mangang tak tak chun an nauhai chu hmangai le lainat hle hai sien khawm, Taliban rorelna hnuoia an seilien chu ngai ngam loin anni ṭhang ve thei naw hai sien khawm, an nauhai hmakhuo ding thlirin lungril na tak pumin an nauhai chu airport sung tienga um UK sipaihai kuta airport hungna barbed wire fencing sunga vawr kaiin an inhlan tawp tawp el a nih. Nu ta dingin mani nau ngei khawlai ram le hmun am tlung ding ti hriet loa midang kuta inhlan el chu a lainat um hlak hle bawk a nih. Chuong po po khawm pawisa hlei thei loin Taliban rorelna hnuoia an seilien chu ngai ngam loin midang kuta Afghan nuhai chun an nauhai chu UK sipaihai kuta inhlan an nuom lem ta thu dawng a nih. The Sun Online tarlang danin anti-Taliban resistance group zawm dingin Afghanistan rambung hran hrana inthawk pasalhaiin an pankhawm ṭan. Anti-Taliban resistance group satlie an ni naw a, NATO forces-in nasa taka kum 20 sung zet training a lo pek ta an ni leiin Taliban ta dingin ngaitha mei mei chi a ni naw thu ei thulakna chun a hril. Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova chun Taliban hai le an ram palaihai inbieknaa kar hmasa khan Russian ambassador to Afghanistan Dmitry Zhirnov-in Taliban hai a biekna inthawkin nuhmeihai ngirhmun kum 1996-a inthawka kum 2001 ang khan an chep ta naw ding niin a hril. Arsenal striker Pierre-Emerick Aubameyang hi Premier League match hmasa tak Brentford-a hmasawn thei nawna san chu COVID-19 positive lei a ni a. Auba hi tun chu negative ta, inkhel a hmasawn vat theina dingin inkeihruoina dan angin hun a hmang mek a. Vawisuna inthawkin training a zawm thei ta ding niin ei thulakna chun a tarlang a. Hung tlung ding Pathienni khin an lang ngei ding le an lang naw ding a chieng beisei a nih. Arsenal player dang pahni Alexander le Lacazette le Alex Runarsson hai khawm Auba ruolin COVID-19 an positive bawk a. Anni hi an la dam naw leiin Pathiennia Arsenal hai inhnel huna an ṭhang thei naw ding a chieng sa a nih. UEFA Award nominees dinghai thlang fel an ni ta a. UEFA Award nominees-a hin Messi, Ronaldo, Lewandowski hai an ṭhang phak nawh. Men's Players of the Year nominees-a Kevin De Bruyne, Belgium, Manchester City, Jorginho, Italy, Chelsea, N'Golo Kante, France, Chelsea. Manager of the Year nominees-a Josep Guardiola, Spain, Manchester City, Roberto Mancini, Italy, Italian men national team, Thomas Tuchel, Germany, Chelsea, Women's Player of the Year nominees-a Jennifer Hermoso, Spain, Barcelona, Lieke Martens, Netherlands, Barcelona, Alexia Putellas, Spain, Barcelona. Women's Managers of the Year nominees-a Luis Corte, Spain, Barcelona, Peter Gerhardsson, Sweden, Swedish Women National Team, Emma Hayes, England, Chelsea Women hai an nih. Manipur COVID-19 update. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthok chanchin ei buotsai lai chen hin, darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 372 le damsuok mi 1570 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi pasari an um bawk. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case mi 110215, active case mi 4303 an um a. COVID-19 leia thi ta popo mi 1739 an um ta bawk a nih. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo mi 104473 niin, recovery rate hi za peia 94.51 a nih. COVID laka mi tin ei him theina dingin mask bun la, mi le inhnai taluoin um naw la, hand sanitizer lo hmangin fai takin i taksa lo enkawl ve rawh. Aw le, khanghai po kha Vangai Rawla inthoka chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Vangai Rawl chanchinthar thlira lo ngaithlatuhai in rengin hun hmangin hoi.